Pan, pan. Masih pada syaratnya. Oh, ya kehenya. Bang beli kelapa torong parutin bawa belayar tengah lautan. Syaratnya abang sebutin, media yang bakal bayar kontak. Dua lagi aja. Itu Jai. Iya, gua lagi. Iya. Hah? Dua lagi. Dua lagi. Bang, kalau makan saya cukup dari kuda enak rasanya. Abang serombongan mau masuk nih. Hadapin dulu Pak. Oh, ada kawan dananya. Orangnya, mana orangnya? Gua Mana lihat. orangnya? Tunjukin kemaluan lu dong. Apa kemaluan? Apa-apaan? Nah, sana, no. Tenang geser. Ayo, iringin. Ayo, eh. Musik. Udah. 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 Udah, Bang. Udah, gitu doang. Ini. Wah, ini semua. Bang Petes pada enak rasanya ambil berita jangan dilihatin. Jangan kata palang dada, palang kereta nih bakal jadi gini. Wah, mulu. Sana. Oi, kemana kemana lu? Sini nih, sini nih, sini nih. Gua pakai HP gua aja. Ayo. Pakai ini aja dulu, pegang dulu. Ini hari gua temu lu. Ayo, ketemu hari dulu. Musik. Kosong-kosong makan aja. Ntar videonya, ntar kalau bisa videonya. Nih videonya segini nih. Segini nih tuh. Bang, kemana bang? Kagak usah pakai lama kalau begitu. Emang kapan hukum di pinggir jalan pasang dulu pakai kalah. Maksudnya? Bisa ngajak berantem di sini ngajak berkelahi. Oh, jadi yang rumput tanahnya kalah. Bang Pisono ganggu di sini, ganggu pukul tonton kayu cereme. Ini hari jago mau ngadunya kita tonton rame-rame. Oi, Ayo, jalan lu. oi. Hei, mana dia? Nih, bukan naonnya. Woi, ada naonnya. Ini. Surupan kali. Bang, mana lawannya? Nih, kamu mau tahu? Pijai, Oh, si Pijay. anak Allah. Wah, Wes. Musik. Pukul. Oh, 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 oh. Wah, kamu. Ayo, ayo, ayo. Nih, si Pijai, anak Allah. Nih, si Pijai. Oh. Ah, ah. Hei, Woi, ya mana dia? nih, kamu mau tahu? Oh, jadi lu yang ngebawa si Sahal sama si Sahlan. Ini ponakan gua. Oh, ponakan Iya. lu. Coba Put, put. lu tebak. Coba. Sahlan yang mana? Ntar keluar yang aku jojo. Hah? Aku jojo ntar. Sahlan, tolong. Hei, Sebutan, kamu cocok. ini kebal. Oh, mainnya cakep no. Kagak kayak bini lu. Oh, tar dulu. Makan masak lu. Lalu, gampang. Nih di sini Yayasan Saudia. Yayasan Sekolahan Saudia. Yayasan ini bukan serasaan, bukan kebohongan. Banyak yayasan tuh dia. Jangan dicontoh yang baik yang begituan mah. Sambutan. Ini yayasan pendidikan. Iya, sambutan. Siapa yang datang kemari menuntut ilmu? Lu datang kemari mau ngapain? Nangis. Ajay, berapa dalam kali Palembang gua berani lepas jangkar? Hah? Berapa banyak lu punya permainan isi beta itim palamu? Oh, nih, lu kenal nih, Anak kenal lu. Lu jangan jauh-jauh begini. Jangan ambil pukul aja. Nggak beres. Nggak beres. Nggak beres. Pantun apa lo, ayo? Mau. Hei, Pohon pisang, pohon pepaya. hei. Buah pisang, buah pepaya. Buah durian, buah semangka. Lu pada kan buah. Buah itu mah. Kenapa buah-buahan? Ayo. Lawan. Dulu, lewat ya. Anak kalau ngeahan gua. Ayo. Ini ada rel pintu sekolahan nih. Bayarannya diambil. Mana malamin? Mana malamin? Malamin, malamin. Malamin lu piring yang dari plastik ring, malamin. Malamin namanya. Oh ini? Ini Bang Lamin. Oh malamin, dia bilang sama ini. Ayo Malamin, Bang Lamin. Eh, Ayo Jai, kawan Jai. halo. Pak Mahmud. Ayo. Hasil apa sekarang? Bangun. Ini mbak gue lu. Ini mbak gue lu. Aduh, aduh, aduh. Lu hasil Jai. Mbak gue lu. Pulang halo. Hei. Ayo. Pulang lo, minggir. Lagi jadi. Oh, nggak ngelarang. Bang, udah saya katakan sekali lagi. Balikin ponakan saya berdua. Bu, udah kali bakal. Kalau udah masalahnya, persyaratannya udah kumpul. Ah, oh persyaratannya. Terus. Aja deh. Ah, diam aja lu. Mau berantem, mau ngapain? Duas, duas, eh. Ah, duas. Hai. Ini, kuning. Ayo, ayo. Awas nih. Awas nih. Kena juga kan lu. Bang, kena juga kan. Sobek. Sobek nyeplos ke situ. Jangan dia bangsat yang kesana tadi. Dipencet. Ketemu dia. Lagi dicariin lu. Saya mah ikutan beda tuan rumah lu aja. Lu tahan. Ayo, gimana boleh masuk? Hai, tahan dulu. Ntar dulu. Itu roboh ono lepek, ini belum roboh. Oh, jadi lu belum roboh? Nah, ini tinggal Sini. Ini. Ah, bisa lo ngerubuhin gua? Oh, masalah ngerubin lu gampang. Oh, kapan? Bang gitu deh. Wah, iya. Ponakan gua. Apaan lo? Ah. Bro, ini kurang ajar nih. Saya dikasih duit 1,5 juta kemarin. Teman bini saya suruh tuker sama bini dia. Ah, Ini lu banyak bertambah. Eh, kata. Jangan ketawa. oh gara-gara bini dia no. Ya ada lalagan. Berarti gua harus ngerubin lu. Ah, taruh. Ah, taruh lagi untuk anak. Ah, dulu soal masuk. Kalau panas sudah biasa. Ah, Jadi kalau panas udah biasa. sudah biasa. Awas. Woi. Oh, terusin. Ah, Terusin. Terusin. Dari tadi. Terusin. Ayo. Awas. Woi, aduh. Woi, aduh. Hei, hei, hei. Bang Radin. Ini bayaran dipotong nggak, Bang Radin? Waduh. Bayaran mah kagak, udah bayaran terus. Terusin nih. Terus. Terusin. Terus. Terusin. Kalau Lu ngeliatin dia apa lu? Nah, lo ngeliatin siapa? Waduh. Waduh, ayo. Masuk. Awas. Ayo. Udah. Ayo. Coba dulu, coba dulu. Gua bukan takut sama kolok. Ah, ini panas banget, aduh. Nggak apa-apa, sehat. Sehat sih sehat. Ntar malam pada melendung kaki. Ayo, terusin. Kumpulin, beli. Eh, Bang Haji. Mau ini. Oh. Oh. Yang wani oh. Bang Haji, ikhlas ini. Kalau dunia, saya mah nggak butuh duit, Bang Haji, kalau main palang pintu. Terus. Bini saya kalau pulang ngajain mulu. Sama aja. Kenapa? Benar, Bang Haji. Oh, eh. Pangarin Bang Haji ngomong. Ayo lawan. Ijai lagi aja. Lu jangan pegang duit. Ah, kagak, no. Duit mah kasih berhak aja. Bang ini lo. Gua. Ayo jauh lu. Awas. Ayo. Hilang pala lu. Musik. Ayo. Ayo, pukul. Min. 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 Di sini ya. Ayo sini dulu. Ayo. Ayo. Udah. Udah. Deketin, deketin. Bang, bagaimana bang? Beda bang, saya yakin jago-jago bang, jago-jago pilih tanding. Beda kalau begitu, bang, ke pejampungan jalan malam bawa kawalan ke pemimpin. Rombongan saya persilakan masuk ke dalam, masalah saya ucapin. Ayo, kamu. Insan.